الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Гьаниб нилъеда лъазе кколелдасан ккола, хӀакъикъаталда Аллагьасул вализаби, шайихзаби жал магӀсумиял гьечӀеблъи. Гьаб масъалаялъулъ лъабго куц бачӀула, цуял рачӀула жодоца хӀакъикъаталда гӀурхъулъай гьабулел, жодоцаги абулел, цинги Аллагьасул вализаби, шайихзаби магӀсумиял ругин абун, гьеб магӀнаялде жал улел. Цогидал рачӀула Аллагьасул вализаби, шайихзаби нилъ гӀадинасел гӀадамал ругин жодоца абулел, гьелги мекъи ру, дол цуял мекъи ругел киниги, Къурайшаз аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, абулеб букӀараб киниги, гьевила нижго гӀадинасел чи вугин абун, кваналев, гьекъулев, базрахъ жив хьвадулев. Ва гьеб кӀиялдаго гьоркьоб бугеб мазгьаб нух ккола, Аллагьасул вализаби, шайихзаби жал рукӀи хӀакъикъаталда Аллагьас кӀодо гьарурал гӀадамал, Аллагьас жал цӀунизеги цӀунарал гӀадамал, гӀисматалдаги цӀуниялдаги гьоркьоб батӀалъи бу. ГӀисмат ккола мунагь-хатӀа лъугьуларелъун жал рукӀи. ЦӀуни ккола мунагь-хатӀа жодохъа лъугьаниги, Аллагьас гьел гьари гьелда тӀад даимлъуларелъун ва гьеб мунагь-хатӀаги гьезухъа лъугьараб жиб букӀи, гьезул ракӀ бекизе, Аллагьасде руссизе ва цогидазда тӀад жал чӀухӀичӀоги рукӀине. Гьаниб гӀатӀида баян кьезе ккола, нилъеда гьеб битӀун бичӀчӀизе букӀине, ще нилъ салафиязул балагьалдасаги цинги ручӀизе рукӀине современный, жодоца Аллагьасул вализаби, шайихзаби цинги хӀакъир, инжит гьарулел, гьединанго нилъ рукӀине гъулув, гӀурхъулъай гьабулел суфиязул балагьалдасаги нилъ ручӀулеллъун рукӀине. Ай суфиял абидал гьанисан мурад кколаро кинавниги суфи, ай гъулув, жодоца гӀурхъулъай гьабулел, хӀакъикъат бичӀчӀи жодое щвечӀел мурад ккола гьелдасан нилъеда битӀун бичӀчӀизе кколеб. Ва гьелъие нижеда лъикӀаблъун бихьараб ккола «Мадариджу сулук иля Маликил Мулук» абулеб тӀехьалда хъвалеб жо гӀатӀидабун баян гьабулеб бугеб. Ва гьениб хъвалелдасан ккола: «Ва мимма яджибу ат-танаббугьу лагьу», жинде кантӀизе тӀалъулеб жуялдасан кколила, ва гӀалайгьи, гьелдаги, аннал мурид, хӀакълъунго мурид абулев чи, яджибу, тӀалъула, гӀалайгьи, гьесда, ан ла ягӀтакъидал гӀисмата фи шайхигьи, устарасулъ жинца гӀисматалдалъун игӀтикъад гьабунгутӀи. Фа инна шейха, хӀакълъунго шейх, ва ин кана гӀала акмалил хӀалат, жив камилал хӀалазда жив вугониги, фалайса бимагӀсум, гьев магӀсумиявлъун гьечӀила, мунагь-хатӀаялдасан цӀунаравлъун гьечӀила. Цин-цин, факъад тасдуру мингьу алгьафва, цин-цин гъосдасан каламалъулъ хатӀа ккезе бегьула. Гьединанго хъущтӀи хъущтӀалабасан ккезе бегьула, валакин киниги ла юсирру гӀалайгьа, гьев гьелда даимлъуларо. ХӀакъикъияв вализабасан, шайихзабасан гъов вугони фи гӀилмиллагь, Аллагьасул гӀелмуялъулъ. Амма букӀине бегьула, нилъее гъов вали-шайих абун вугев, амма Аллагьасул гӀелмуялда гъов гъодин гьечӀев. Ва гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьеб хъвадулеб бу ал-Имаму ШагӀранияс жиндир тӀухьдузда жаниб. Гьедин гуреб анани, нилъеда ГӀабдул-Вагьаб ас-Суси абун, Халидул Багъдадияс Стамбулалде изнуги кьун витӀарав жиндир халифа къусун вихьилароан. Нижецани тула гьев къусиялъе сабаб ккун батилин, Дарул Хилафа Стамбул гӀусманиюназул давлаялъул центр бугеб бакӀ букӀиналъ, гьеб дуниялалъул кӀудулъиялъги, гьеб Дарул Хилафаталда аскӀов жив вукӀиналъги гьелъ лъугьун ватилин жив, ай жинца ифрат гьабизе. Гьеб щибин абунани, гӀурхъулъай гьабизе жив лъугьи, жинца жиндего рабитӀа гьабизе чи тӀамизе. Халиду Багъдадияс, къуддиса сирругьу, гьев ахӀи ва гьесда жинца лъазаби гьединал жал гьарунгутӀи, жив гьеб жуялдаса вусси, жив индал кӀиабизеги жив лъугьи гъолго жал гьаризе, цинги жинца гъов вачахъи, хадув жив и ГӀабдуллагьи Дагьлавиясухъе, къуддиса сирругьу, гьиндалде досги къабул гьавунгутӀи, хадув жив лъугьи Халиду Багъдадиясде данде жинца тӀухьдул хъвазе гьесухъе бачӀулеб жо илагьияб гурила, жиназул, щетӀабазул бугин абун. Гьесде данде Рад ибну ГӀабидиница гьабиги, хӀанафиязул бергьарав гӀалимчи, Халиду Багъдадиясул мурид Раддул ХӀусамил Гьинди, гьиндалъул хвалчен къватӀибе бахъи, линусрати Мавлана Халид, Халиду Багъдадиясе, ай, кумек гьабун, бергьенлъи гьабунин абун. Гьелъ нилъеда бихьула цо-цо тарихалъ гӀемер гьечӀониги гъодинан арал жал рукӀи. Гьел ккола фи гӀилмиллагьи, Аллагьасул гӀелмуялъулъ гъол хӀакъикъаталда жал рукӀунгутӀи гьел жал и, амма Аллагьасул гӀелмуялда валилъун, шайихлъун вугев чи мунагь-хатӀаялде жив кканиги, жив нахъвуссула, жинца тавбу гьабула, гьеб мунагь-хатӀаялде жив ккей жиндие букӀине рес бегьула, гъосул даража хӀакъикъаталда тӀадегӀанлъиялъегицин, щайин абунани, ракӀ бекун, Аллагьасде жив вуссизе чӀухӀунгутӀиялъе, цогидал мунагь-хатӀа ккарал жинда гӀодорегӀан рихьунгутӀиялъеги. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс ХӀикамалда жаниб: чанги мунагь-хатӀа бугила чи Аллагьасде жив гӀагар гьавулев, ракӀ бекун, хӀелун, гъов чи жив гӀодизе жинца гьавулев, чанги лъикӀлъи бугеб заманиялъ чиясулъ жинца чӀухӀи гьабулеб, фахру гьабулеб, гӀамал кӀудулъи гьабулеб, цогидаздаса живго тӀадегӀан вихьи гьабулеб, жив Аллагьасдаса рикӀкӀадги гьавиялъе сабаб бугеб, гьединанго цинги Аллагьасдаса жив гъафул гьавиялъеги сабаб бугеб. Нилъеца абуларо гьаниб мунагь лъикӀаб бугин абураб магӀна, Аллагьас инсан гьавун вукӀи халабун, кинавниги гӀадамал-лъимер мунагь-хатӀа лъугьулев вугин абун, амма гьеб мунагь букӀине бегьула цуясе жиндедехун Аллагьасул ццин бахъиялъе сабаблъун бугеб, цугиясул Аллагьасда цебе гӀуди бачӀун, ракӀ беки бачӀун, Аллагь гьесда гурхӀун, жеги гьесул макъам-даража тӀадегӀанлъиялъе жиб бугеб. Гьеб буго тӀухьдузда жаниб хъвалеб, чӀехӀиял мунагьал хутӀизегӀан гӀисинал мунагьазулъгицин анбиял, русулазул хӀакъалъулъ фукъагьазда жаниб хилаф буго, къварагӀарав чи балагьизе гьелъие, нилъер бакӀ гьаб бахӀс гьабулеб бакӀ гьечӀеб букӀи халабун. Хадуб хъвадулеб бу цо чанго мухъалдасан: «ومن لم يعتقد في شيخه ما يعتقده هو في نفسه», щив чи вугониги жинца устарасулъила игӀтикъад гьабичӀого жиндирго напсалъулъ киниги, жив магӀсумияв гьечӀев киниги, довги магӀсумияв гьечӀин абун, цинги من عدم العصمة بأن يفرط, жинца ифрат гьабун, гӀурхъулъай гьабун, магӀсумияв вугев абун цо-цо фиракъаз абулеб киниги, فيعتقد فيه العصمة, жинца гъосулъ гӀисмат бугин, мунагь-хатӀа лъугьуларев вугин абун жинца игӀтикъадги гьабун, كما يقع ذلك لبعض الغلاة, цо-цо гӀурхъулъарал чагӀазе гьеб кколеб киниги, يظل من الإنكار عليه, гьаб кӀвар бугеб масъала гъотӀаса уларила инкар кколевлъун гъов устарасдехун, إذا صدر منه ما يخالف اعتقاده, жиндир игӀтикъадалдехун мухалафа, данде кколареб жо гъосдаса лъугьараб заманалъ. Мисалалъе босани, муридасул игӀтикъад бугони, устар мунагь-хатӀа лъугьуларев абун, гьанже лъугьана устарасдаса мунагь-хатӀа. Щибха лъугьулеб? Гъов тӀаса уларила, гъосдехун жинца къутӀел гьабулевлъун, гъосдасан жив рикӀкӀалъулевлъун. نسأل الله السلامة والعافية. Аллагьас нилъ цӀунаги сахлъи-саламалъиялдасан. Гьаб ккана Дамаскалда ниж ругеб мехалъ цо студентасе. АхӀмад Халил абун студент вукӀана нижеда цадахъ ФатхӀул Исламалда цӀалулев. Гьав цинги гӀурччинаб такъияги лъун, суфиязул чи абун гьадин вукӀулан цо, цинги гьа гӀурхъулъа ун жинца цо рукьаби гьарулев. Цо къуялъ гьасда жиндир учитель вихьуна мунагь-хатӀа гьабулев, ай устарха, шайх. Гъоб къуялдаса нахъе гъов тасаввуфги тун жив лъугьун вуго, ай мекъиял идеологиябазул, течениябазул рахъалде. Ниж хӀежалде улаго, Дамаскалде ниж щведал, цадахъ цӀалулев вукӀарав васасда нижеца абидал, цинги АхӀмад Халилил хӀал щиб бугеб абун, гъос абуна, гъов туснахъалъуве кканила гъов, гъодинал мекъиял идеологиябазде лъугьунин абун. Неца абуна, кинин гьев гьадин игӀтикъад цебехун букӀарав чи, кинин гьев ккарав абидал, гъос бицана цинги гъоб. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Фукъагьазул мазгьабалдаго батӀалъи гьечӀо гьанибги. Нилъеца ижтигьадалъул имамзаби абуларо хатӀа лъугьуларел жал ругин абун. Гьеб нилъеца абуларо, щай, كل بني آدم, кинаниги гӀадамал лъимер хатӀа лъугьулев вугин абун бугелъидал, нилъеца абула гьезухъа хатӀа лъугьине бегьулин, амма гьезул хатӀа бугин редкий жо, النادر كالمعدوم, къанагӀатаб жо гьечӀелде релълъун бугин абула, нилъер ахтӀаздасаги гъозул хатӀа дагьаб бугинги абула, гьелъ нилъее рекъоларин нилъго ине гъоздехун нилъеца квер чӀвачӀого. Гьеб буго гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда мунагь бихьунин устарасдасан абун, хатӀа бихьунин абун устар чияс тезе кколаревлъи. Гьеб буго гьабго Мадариджу сулукалда хъвалеб. Цо муридасда устар вихьулев жинца мунагь гьабулев, эбги кӀудияб мунагь гьабулев. Хадуб цинги гъов муридас гъов устар толаро. Гъов устарас гъосда абулеб буго цинги цо къуялъ: «Я валади», – абулеб буго, «عرفت», дида лъанила, «أنك رأيتني حين فسقت». Жинда лъанила жив, дов живха мунагьалда рекӀараб къуялъ, «بتلك المرأة، وكنت أنتظر نفارك», жив вукӀанила мун жиндаса лъутилин абун балагьун чӀун гӀани, «من أجل ذلك», гьеб жиндихъа ккараб мунагьалъ. فقال له, тилмизас абулеб гъосдехун: «الإنسان», инсан, «متعرض لمجاري أقدار الله عليه», инсан вугила Аллагьас гъосие хъвараб жоялде жинца баккабахъи гьабулевлъун. «وإني من الوقت الذي دخلت إلى خدمتك», жив дуе хъулухъ гьабизе лъугьараб къуялдаса нахъе, «ما خدمتك», жинца дуе хъулухъ гьабичӀила, «على أنك معصوم», мун цӀунарав вугин абун. «وإنما خدمتك على أنك عارف بطريق الله تعالى». Жинца хъулухъ гьабунила мун Аллагьасул нух лъалев чи вукӀин халабун, «عارف بكيفية السلوك عليه», гьесда улеб куц, улеб нухалъул куц лъалев вукӀиги халабун, «الذي هو طلبي», гьеб бугила жинца тӀалаб гьабулеб жо. «وكونك تعصي أو لا تعصي شيء بينك وبين الله عز وجل», мун гӀасилъиги гӀасилъунгутӀиги гьеб бугила Аллагьасдаги дудаги гьуркьуб бугеб жо, لا يرجع علي من ذلك شيء, жинде гьелдасан щибго жо бачӀулареб. يوجب نفاري وزوالي عنك, жив дудаса иналъеги, жив дудаса нахъе лъутиялъеги жо жинца тӀад гьабулеб жо гьеб гьечӀила. وهذا هو عقلي, гьаб бугила жиндир гӀакълуйилан. فقال له الشيخ: وفقت وسعدت هكذا. Гьединан Аллагьас дуе тавфикъги кьунила, талихӀги кьунила, وإلا فلا, гьедин гьечӀони кьезе букӀичӀин абун. Мисалалъе босани, асхӀабзаби мунагь-хатӀа ккулел рукӀана. АсхӀабзабазухъа мунагь-хатӀа ккечӀого хутӀичӀо, киналго гьел магӀсумиялги рукӀичӀо. Гьелъ нилъеда абуларелъидал асхӀабзабасан лъутайин абун. ХӀакъикъаталда асхӀабзабазул бищунго гьитӀинаб макъамалда вугев вали-шайихзабазул даражаялдаса тӀадегӀанавги ккола. Гьеб Сайфулла Къадияс «Канзу МагӀарифалъул» 231 абилеб страницаялда хъвалеб бугеб, гьаб ахирасеб кьабураб нусхаялъул хал гьабун. Гьеб кин абунани, жинца хъвалелдасан ккола Халиду Багъдадиясул тӀехьалдасан накълу босун, نقلا من الرسالة البهائية، ترجمة الرسالة الخالدية، محاصله: إن العصمة, гӀисмат, мунагь-хатӀаялдасан цӀунаравлъун вукӀи, ليست شرطا للولاية, валилъиялъе шартӀ гьечӀо. والدليل على ذلك, гьелъие далил щибин абунани, гьеб бугила إجراء الحدود وقطع الأيدي على الصحابة, асхӀабзабазул кверал къутӀаралги ругила, хӀадал тӀад рилълъинаралги ругила, رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. مع أن أدناهم, гьезул бищунго гӀодовегӀанав даражаялъул рахъалъ, أفضل وأقوى, къуватавги хириявги вуго, في الولاية من سائر الأمة, цогидал умматалъул гӀадамаздасаги. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьел асхӀабзаби, нилъеца абула, муруат бугел ругилан абун, къартӀ бугел. Абизе бегьила, мунагьги ккун муруат кин букӀулеб абунги. Гьебги абизе бегьила чияс, гьеб ккола чиясул бичӀчӀи гьечӀеб мах. Неца мисал бачила, гъамидиятилги, гьединго МагӀизилги гъамидиятилги къиса, жодохъа ай зина лъугьиндал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, МагӀизида хӀад кьабуна, бихьизабураб. Гъамидиятида абуна, уриб лъимер букӀиялъ, радияллагьу гӀангьаялда, жинда абуна, гьеб лъимерги гьабун, кӀиго сонги гьелъ бан, хадуй ячӀайила мун хӀад тӀад билълъинабиз. Гьеб мехалъ гъой ячӀана, радияллагьу гӀангьа, лъимерги бачун, лъимадухъе чедги кьун, Бичасул аварагила кареналдасаги батӀалъанила гьеб, гьанже жинда тӀад дуца хӀад чӀезабейин абун. Цинги гъолда тӀад шаргӀияб хӀад чӀезабураб замания цо сахӀабияс гъолдехун къварагӀел гьечӀеб рагӀи абула. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца гьелда жо абугейила, гьелъул тавба умматалъе бикьани, умматалъего гӀелин абухъ. Балай гъой ячӀула лъимерги бачун, лъимадухъе чедги кьун. Гьеб ккола къартӀ, муруат, гьеб ккола мунагь ккунин абун чиясул къартӀ холаро, къартӀ хола дов мунагьалда хадув жив араб заманиялъ, Аллагьасул диналъул хӀукмуялдаса жив лъутараб заманиялъ, долдалъун жив чӀухӀараб заманиялъ, жиги-жиги долдинал гьаризе лъугьараб заманиялъ, гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ исламалъул тарихалда жанир гӀемерал руго мисалаби, нилъеца жал хӀалтӀизарунан. Гьелъ нижеца абула, кӀиябго рахъ цинги мекъияб бугин, салафиязул хӀакъикъаталда щибго лъаларелъун гьариги, цинги магӀсумиял, цинги абун лъугьарал хӀалчияб рахъги, гъулату суфиялги мекъиял рукӀи, щибго къимат гьабуларел современный салафиял абуралги мекъи рукӀи, щай Аллагь цо чи хира гьавураб маха досул хиралъи лъида вукӀуларо жиб тӀасайин абиз. Ва гьеб бакӀалда гьуркьу бугеб ккула къукъа, золотая середина абураб, мунагь-хатӀа лъугьула, мунагь-хатӀа жиб букӀине бегьула, гъозул хӀакъикъаталда ракӀ бекиялъеги цугидазда тӀад чӀухӀунгутӀиялъеги, амма Аллагьас гъол гъолда даимго толаро, жал Аллагьасул гӀелмул гъайбалда вализаби, шайихзаби ругебгӀан заманиялъ жал тавбуги гьабун руссула. Гьединанго Аллагьасул гӀелмул гъайбалда гъов чи шайихлъун гьечӀунани, загьирияб куцалъ гъов шайих абун гӀадамазда гьуркьу жив вугониги, ижазаялъул кагъат букӀа гъосухъ, букӀуге гъосухъ, нилъеда лъала, хӀакъикъаталда гӀелмул гъайбалда гъов гьечӀунани цо къуялъ гъов улевлъи. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги къварагӀараб жо. Фукъагьазул мисалалде релълъун, ал-Имаму ШафигӀи, гьединго цугидал имамзаби хатӀалъуларин лъицаго абуларо, гьел хатӀалъизе бегьула, амма хӀакъикъаталда жал жодор хатӀалда даимлъуларо, цо къуяз жал руссула, цугидаз жал ритӀизаридал жододо гьеб квеш бихьуларо, ва жалги рукӀула хӀакъаб битӀараб нух жодое букьулелъун, ва гьезул хатӀа нилъер ахтӀаздасаги цӀикӀкӀун дагьаб буго, гьелъ нилъее рекъоларо гьел хатӀалъулин абун, гьел магӀсумиял гьечӀин абун нилъго ине нилъее рекъола, дол гӀисинал лъималазда релълъун нилъ рукӀине, дой эбелалъул кверчӀенги ккун улел киниги, гьезул нухги ккун нилъ улел. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе кколеб жо. Цоги гьаниса лъазе кколеб жо, тӀарикъаталъул устарзаба цо жо цӀеханани, муридзаби чангиялу бетӀерги гӀодобе къулун жал чӀулел, щибго жодоца я а, ив абичӀого. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда нилъее бищун кӀудияв устар гьев авараг кколелъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва бищун кӀудиял муридзабиги гьел асхӀабзаби кколелъи. Нилъеца нилъер мангьаж нух бусизе кколелъи муридзаби хал гьабун асхӀабзабасан. Нилъ балагьила кинаб асхӀабзабазул букӀараб аварагасда аскӀоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀоб адаб. Ккараб бакӀалда жодоца адаб цӀунана, гьаракь бурхичӀо, ккараб бакӀалда гьаракь бурхизе гьаракь бурхана. Велдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда асхӀабзабаз аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабидал, аварагасда цере руцӀцӀун чӀечӀого, жодоца аварагасдехун жодор рекӀелъ бугеб жо абураблъиги. Мисалалъе бусани, Ал-ХӀабаб бни Ал-Мунзир, Бадруялъул къуялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив чӀедал цинги цо лъим бугеб бакӀалда, гъос абула: «Я Расулаллагьила, араайта гьазал манзила, аманзилан анзалакаллагьуила, лайса лана ан натакъаддама ва ла ан натааххара гӀангьу». Я Бичасул аварагил, гьаб бакӀила, Аллагьас мун рещтӀизавураб бакӀищила нилъее цере-нахъе ине рес гьечӀеб? Ам гьува ар-раъю вал хӀарбу вал макида, яги гьеб раъю, хӀарб, макида, хӀила, макру, дурго пикруйищила абун. Къала абуна: гьува ал-хӀарбу вар раъю вал макида, гьеб бугила жиндир пикруги, рагъул къагӀидаги, гьединангоха макруги рагъулъ хӀалтӀизабулеб абун. Цинги гъов Ал-ХӀабаб бни Мунзирица аварагасда абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: Бичасул аварагил, гьаб бакӀила нилъ чӀезе рекъечӀеб бакӀ бугила, нилъ рилълъинила дозда аскӀобехун лъим бугеб бакӀале, хутӀарал лъим бугеб бакӀал ганчӀица жани цӀезеги гьарун гъуял абун. Нилъ рукӀине лъин гьекъулел, дозие лъин гьечӀого букӀине. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дов Ал-ХӀабаб бни Мунзирица абураб пикру бусарабу. Дол чӀечӀо руцӀцӀун аварагасда кинабго лъала, авараг вахӀю рещтӀулев вуго, гьабин, добин, гъобин абун. Гьеб дие жакъа къуялъ муридзабазе абизе къварагӀараб, хасго лъикӀал чагӀазда аскӀор ругел чагӀаздехун. Ле, гӀадамал, нилъ гӀалимчиясда аскӀор ругониги, вали-шайихзабазда аскӀор ругониги, нилъеца нилъедехун хасго мушавара гьабидал, нилъеца нилъерго фикру, раъю бицизе ккола, асхӀабзабаз бицулеб букӀараб киниги. Нилъеда лъази ккола бищун кӀудияв муршид авараг вукӀи, аварагасдаса хирияв устарги гьечӀевлъи, аварагасе гьабичӀеб жо гьабизе нилъги лъугьине бегьуларелъи, нилъеца жини заманиялъ бичӀчӀиги лъайги кьечӀеб махалъ, хӀакъикъаталда иш мекъса ине бегьулеблъиги. Гьединанго Гъазватул Хандакъ бусе. Гъазватул Хандакъалда Бану Къурайзатаз къутӀи хвезабуна. Авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къватӀисан рачӀарал мушрикуназул къукъабаздаги жанисан жиндие къутӀи хвезабурал ягьудияздаги гьуркьу, хӀакъикъаталда расгилъияб хӀал букӀичӀебу. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, СагӀд бин МугӀазги СагӀд бин ГӀубадатги ахӀула. Авсазул, Хазражазул кӀиязулго бетӀер ккулан гьев кӀиявго. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир пикру ккун бугила гъозие, гъол Бану Къурайзатазе кьезейила жинца Мадинаялъул пихъил лъабилъа цо бутӀа гъол нилъгун рекъун чӀезе, дол мушрикуназдехун жодоца рекъеллъи гьабичӀого, ай гъозул заралалдаса цӀунун. Гъо кӀиявго сахӀабияс аварагасдехун щибила абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Я Расулаллагь, агьува амрун тухӀиббугьу, гьеб дуе бокьулеб жойищила, фанаснагӀугьу, нижеца гьеб гьабизех, ам шайъун амарака бигьиллагь, яги Аллагьас дуда амру гьабураб жойищила гьеб, ам шайъун таснагӀу лана, яги дуца нижее гьабулеб жойищила, мун Маккаялдаса нижехъеги вачӀун Мадинаялде, гьанже ниж гъоб рагъул цӀадул гурикьеги ккун, нижее лъикӀлъиялъин гьабулеб жойищила дуца гьеб?» Аварагас жаваб кьулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Бал шайъун аснагӀугьу лакум», жо бугила жинца нужее лъикӀлъиялъе гьабулеб, «кай уксира гӀанкум мин шавкатигьим», дол жугьутӀазул къуват жинца нужедасан беккизе, тушбабазул, нилъги рукӀине цо флангалда рагъулелъун кӀиго флангалда рагъизе ккечӀого, къватӀисахун къурайшазул мушрикуназдехунги къукъаби гӀуцӀун жал рачӀун ругел, жанисан дол ягьудияздехунги. Щибила абура цинги СагӀд бин МугӀазица, радияллагьу гӀангьу: «Валлагьи, ма лана бигьаза мин хӀажатин». Валлагьи, Аллагьас хӀагила, Бичасул авараг, нижее гьелде хӀажат гьечӀила. «Валлагьи, ла нугӀтӀиягьум илла сайфа», нижеца гьезие хвалчен гурони кьезе гьечӀила. «ХӀатта яхӀкумаллагьу байнана ва байнагьум», Аллагьас нижедаги гьездаги гьоркьоб хӀукму гьабизегӀанин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалдасан вуххизабула сунца гъозул гъоб рагӀиялъ. Балай гъол чӀечӀлъухъа руцӀцӀун, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун щибго жо гьабичӀого бетӀерги гӀодобе къулизабун, жодоца абуна: «Я Бичасул авараг, гьеб дуе бокьараб жойищ, яги вахӀю рещтӀараб жойищ, яги дуца нижее гьабулеб жойищ?» Гьединан кӀалъазе ккола адабияб куцалъ, адаб гьечӀеб куцалъ гуро, устарзабазда, гӀалимзабазда аскӀор ругел чи. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, чанги лъикӀал гӀадамалул сверухъ ругел чагӀаз жал фитнаялде тӀамурал, балагьалде тӀамурал, нилъ рукӀине бегьуларо лъикӀлъи гьабулелиланги абун, нилъеца зарал гьабулевлъун. Гьелда абула медвежья услугайин абун. Гьелдаса нилъ цӀунизе ккола, Аллагьас нилъее битӀараб бичӀчӀи кьеги, гьеб жакъасеб къуялъ къварагӀараб жоялдасан. Гьединанго ахиравун бицулеб буго ГӀусман асхӀабасулги къиса, радияллагьу гӀангьуясул. Фитна ккеялъе сабаб щиб ккараб? Фитна ккеялъе сабаб ккана ГӀусман асхӀабасул заманиялъ, радияллагьу гӀангьуясул, гьесда аскӀове гьес гӀагар гьавурав гӀагарав чияс жинца кагъат хъвай, Египеталде Абу-Бакар асхӀабасул вас, радияллагьу гӀангьуясул, МухӀаммад жинца витӀидал, цадахъ мугьажируналги ансаралги Египеталда вукӀарав валиги вахъун гъов лъезе абун, Гъосда аскӀов вукӀарас жинца кагъатги хъван чи витӀи, ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул чуги бачун, гъосул хъулухъчи, гъосул печатги чӀван плюс тӀаде, амма хатӀ гъосул гьечӀеб, гьал мугьажируналги ансаралгун цадахъ Абу-Бакр асхӀабасул вас МухӀаммад жив Египеталде вачӀидал сверунги ккун киналго чӀвайин абун. Киналго чӀвайин абун. Цинги нухда улел гьал щаклъун хехго улев чиясда гъоз ккулаго, хъирщидал батула кагъат, хъулухъчи ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул, цинги рекӀулев жо ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул, печать ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул кагътида хъван, гьал дуре щведал дуца чӀвайила, цониги чи гьуниса мацӀ босун, гьанивехунги виччагейин абун, Мадинаялдехунги. Цинги нахъ руссула гъол. Жинца ГӀали асхӀабги ахӀун, радияллагьу гӀанху, цогидалги ахӀун, цогидалги ахӀун, бихьизабула гъов кагъат. ГӀусман асхӀаб ахӀула, радияллагьу гӀанху, ГӀусман асхӀабас абула, радияллагьу гӀанхуяс, жиндев лъалароанин абун. ХӀакъикъаталда гъосда гъов лъазеги лъалароан. Лъазеги лъалароан. Гьелъ нилъеца абула, фираса, кашфу, цин-цин букӀула, цин-цин букӀуларо. ХӀакъикъаталда лъалебги букӀун, гъос гъов виччазе бегьиланищ ГӀусман асхӀабас, гьелъ ГӀусман асхӀабасда, радияллагьу гӀанхуясда, гъов лъалароан. Гъов жив гъозда цеве гьедула жиндев лъалароанин абун. Лъалароанин абун. Гьелъ нилъее рекъоларо лъикӀал чагӀазда сверухъ нилъеца исламалъул авалалда фитна ккеялъе асбабаллъун ккарал жал жиб-жиб къарнуялъ нилъеца хӀалтӀизаризе. Гьеб нилъее рекъоларо, чан гьечӀел гьединал гьарурал жал исламалъул тарихалда жаниб, гьеб рахъалдасанги нилъ цӀудурго рукӀине ккола. Чанги чи руго цо чиясул авторитет бугема, досул авторитеталдасан пайдаги босун, къварагӀел гьечӀелщинал жалги гьарун, живгоги къватӀив чӀвазавурав, дов чиги къватӀив чӀвазавурав. Гьеб жо гьечӀо цохӀо динияб рахъалда бараб, дуниявияб рахъалдаги гьеб бу, чан гьечӀев чи жинда сверухъ бугеб гӀагарлъиялъ жив къватӀив чӀвазавурав. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Цоги гьаниса лъазе кколеб жо нилъеда. Цо-цо чи лъугьула, устарзабазда аскӀор ругезухъ балагьун устарасе къимат кьезе. ХӀакъикъаталда тӀухьуда хъван бугониги, муридзабазухъ балагьун устарасе къимат кьулин абун Канзул МагӀарифалда гьеб хъвавухъе, амма тӀубараб куцалъ гьедин къимат кье абураб магӀна бачӀуларо. Хъизан-агьлуялъухъ балагьун, аскӀор ругезухъ балагьун, нилъеда бихьула гьедин къимат кьулеб букӀарани, НухӀ гӀалайгьиссаламасе къимат кьезе кколан гъосул хъизамалъухъ балагьун, НухӀ гӀалайгьиссаламасе къимат кьезе кколан гъосул васасухъ балагьун жив гамиде вахичӀев. Гьединангоха ЛутӀ гӀалайгьиссаламасе къимат кьезе кколан гъосул хъизан-агьлуялъухъ балагьун. Ниж лъаралъиялда цере ругеб махалъго цо-цоял нижее лъугьиндал бицизе гьабин, добин абун цо-цо жал, неца гъоздай гъозие мисал бачулан, мугӀрул иццул лъел мисал, бухӀараб къуги, магӀарул иццул лъинги, ругӀразде жанибе жив чвахулеб бацӀцӀадаб, амма дов ругӀразде аскӀоре ине кканани, дуба бугеб царал рак, дуба бугеб хӀамил рак, дуба бугеб чуду рак, дуба бугеб хӀайваналъул гӀакдал рак, амма ганчӀал ругел дуралъун дол ганчӀаздасан жиндие нух бугеб иццда аскӀове инеги ун къеч хьвазегӀан лъине къез. Гьанже гъов чи сверухъ бугебщинаб ракухъги балагьун, жив дов иццалдеги хьамун нахъе анани, хӀакъикъаталда кинав ахӀмакъав вугев? Доб иццалдайищ гӀайиб буго, гьасдайищ гӀайиб буго? Гьав ахӀмакъ вуго, ще, къечунги вукӀун жив хулеб махалъ, кӀалги чӀван гьекъезе бацӀцӀадаб иццги букӀадго сверухъ ругеб чуруклъиялъухъ балагьун лъин гьекъечӀо тарав гьав ахӀмакъав вукӀинарищ? Гьеб нижее гьанисан абизе букӀараб жо. Цингиха, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе. Нецеб щиб бицараб гьаб? Интернеталдасан чанги молодоял, нижеда лъала цо чанго сунат цебе нижгун къацандизе лъугьарал, гӀисмат жодоца устарзабазе чӀезабун, мунагь-хатӀалъи лъунгутӀи устарзабазе чӀезабун, нилъеца шаргӀалъ чӀезабураб чӀезабизе ккола, шаргӀалъ чӀезабичӀеб чӀезабичӀого тезе ккола, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеца гъоб гӀисматги чӀезабун лъикӀал чагӀазе, мунагь-хатӀа лъугьуларел малаикзаби ругин абун чӀезеги абун, хадуб гъоздаса мунагь лъугьулеб бихьарама, дов чи лъугьула цинги чӀахӀи-чӀахӀиял ганчӀал гъозде тӀаде разе. Амма гъосда лъалеб бугунани, кинабго гӀадамал лъимер хатӀалъизе рес бей, хатӀалъун муха, гьеб дие къварагӀараб жо гуро бугеб, гьеб хатӀалъиялъул хӀикмат батила, гъосул ракӀ бекизе, чӀухӀунгутӀиялъе дие къварагӀараб жо, гьес дун тӀувитӀи вуго, нилъ тухтерзабазухъе ула операция гьабизе, дов тухтерас хъалиян бухӀулеб бихьунин абун, нилъ рекӀел тухтерасухъе инеги инчӀого, операцияги гьабичӀого чӀулищ? Лъидал нилъее къварагӀун дос операцияги гьабун сахлъи, амма досул хъалиядул мунагь досдаги Аллагьасдаги гьоркьоб букӀина. Гьеб нилъеда гьанисан лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. ГӀемерал мисалаби руго, хӀакъикъаталда рачизе къварагӀнани, чанго аза-аза рачизе рес бугеб. Гьелъ диналъулъ бичӀчӀи букӀине ккола. Аллагь цӀунаги бичӀчӀи гьечӀев суфиясдасанги, Аллагь цӀунаги бичӀчӀи гьечӀев салафиясдасанги, Аллагь цӀунаги бичӀчӀи гьечӀев мазгьабиясдасанги. Гьелъ абуна: «Ман юридиллагьу бигьи хайран», аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щив чи вугониги Аллагьасе лъикӀлъи бокьун, Аллагьас гьесие диналъулъ бичӀчӀи кьулин абун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жо. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.